Так, ё-моё, ауылдың қасына келіп қалған, өйтіп бензин де бітіп қалады екен. Так, тез-тез құйып алайық. Уф, йо, бәріне сәлем достар, сіздермен бірге мен Дейлин, достар, қалайсыңдар, достар. Короче, ауылға келіп қалдым уже бүгін туған күнім, иә. Айшуақтар анау-мынау қайда десеңдер, достар, олар үйде де емес. Мына ауылда жоқ вообще, олар деген қалада, достар, айшуақ деген білесіңдер, менің қасымда болған. Техниканистраны жатып алып бітерін. Ол достар қаладағы нұрлан заттарды алып бөлуге кетті достар, пайде таксимен келіп енді күтем. Оған дейін достар мен мінекен продуктының бәрін алдым, бәрін алып келатырмын қарпше достар. Йо-майо, қазір мен деген так түнгі сағат 12:07 түсіріп отырмын достар. Уже туған күнім келді достар, аналар келе жатқанша уже енді бара тұр еді, жаңа түсіріп кеттім мен осы уақытта апарып. Так достар, пока мен өзім жая берейін заттарды. Так, так, достар, мен сәл ауырып отырмын. Так, температура болып, шөтеріп, так что мән бермейік. Так, короче деген, аналар келем дегенше мен столдарды өзім жая бергім келіп, достар, осы гостиныйда, короче, үлкенірек комната болған соң осында істеймін деп шештім, достар. Негізі үстіде өз бөлмемде істеймін ба деген. Бірақ ол жерде, достар, білмеймін, бір түрлі бар ғой. Айтпақшы достар, так, қар кетті ғой, еріп бар ғой. Или бар ғой, өзімнің бөлмемді істесем бе екен аяқта. Бір түрлі бар ғой, ол мен кухняға түсіп мініп жүрген достар, иә, бір түрлі. Потому что мен кухнядан қазір заттар тасимын, анау мынау. Так что осы жаққа істеген келгеннің бәрі кіреді, отырады. Так, мына орындықты пока что шығарып тастау керек достар маған. Так, йо-май достар, нешеге толып жатыр дегендерге достар, мен 15-ке толып жатырмын. Так, мына орындықтарды қойып қояйық, мына столды бар ғой. Так, столды мында қоя салайық достар. Бәрін шығарып тастау керек, мына гүлді, мына сағатты. Так, ойбай. Так, екеуін аламыз да, біреуін мына столдың үстіне, біреуін мында қоя салайық деп, ойбай, тамағым ауыр болады уже мен. Так, мән бермейік. Так, мынаны қайда тапсам болады. Мынаны пока яма қоя тұрайын достар. Жатқылмай мешайды тұрады. Так, мынауды қалай алып тастаймын мен. Так, ладно, тұрайсың достар. Гүлдерді бірінші шығарып алайын, сосын көре жатамыз. Так, мында қоя салайын гүлдердің бәрін. Так, дивандарды жылыту керек тұрса, мынауды алып тастау керек маған. Так. Так, менде кирка дым жоқ па, аяқта достар, қарап берейін, мынаны сындырып тастап. Так, менде кирка или бірдеңе бар ма екен гаражымда, хотя бы дейтін сындырып тастайтын заттарды. Так, мына жерде инструменттерім жоқ, шкафта болса, ё-моё, шкафта да жоқ. Так, идея. Так, алмаздарымды аламын. Алмаздарымды аламын, достар. Так. Тез-тез барайық. Қазір, достар, бәрін жасайын, мендегі бәрін қатырам. Так, алмаздарымды аламыз. Мында, ей, ағаш істейміз да, верстак. Потом, палка. Күйен қалдырайықты қалған лақтып жақты сұр керек емес. Так, тесіз мұнда қоямыз да видеоны созбас үшін. И кирка ол дұстап оң бәріне қолмен сындырып отқанша кирка мен ақ баса емей ма? Так, тесіз барайын дұстап. Жақсы оқ қалып күн жылы болып атыр дұстап. Сонда да көптімен жымын бірақ ауыр жүрген тұр. Так, мұна заттарды алып сайын дұстап. Так, тесіз алып таспаймыз. Достар, так, осылай. Жай блоктарды алып тастадым. Ішіне қарай қоя тұрайық достар, мен мына дивандарды. Так, ойбай, так, мына дивандарды бар ғой, бір бірінен кішкене сәл жылыстырып қояйық бүйтіп. Так, мынаны сәл жақындатып қояйық достар, әдемі болып тұр үшін. Так, міне достар, по идее нормально. Или тағын аяғына жылыстырсам ба екен, жылыстыра қояйын достар. Так, осылай қояйық. Батпанды сағатты шығарып тұрайықшы, ё-моё, бес айт етіп тұрсың ғойшы. Так, мында қоя салайық достар. Все. Так, дивандарды қойдым. Так, столдар, достар. Столды қалай қойсам болады екен? Міне мына ортаға. Так, ортаға. Ё-моё, достар, міне екі орта ашық қалыпты ғой. Так. Жоқ тұрса былай қоймаймын мен столдыға ғой. Так. Осылай. Пайди, ровно шықты. Иә, достар, осылай болатын. Оларды бекер орнын бір бірінен ажыраттым. Осылай қосып қоя салайық. Все достар, так, мына жерді қойдым. Йо-мой, жаман ауырып жатырмын, температура.
Так, енді мына орындықтарды алайық та. Орындықтарды аламыз. Төрт жаққа қойып қояйық екеуін. Так, енді не қалды достар бізде? Так. Вид портится етіп кетеді. Ё-моё. Ладно. Так, мына екі диванды аламыз достар. Мына орындықты алып алайық сосын. Үстіге көтерілік та. Мына орындықты аламыз достар. Все, достар, бабамыз жетті. Так. Так, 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 достар. Ё-моё, мына жаны отыра алмайды екен ғой бәрі. Достар, көрінген даусым резко өзгеріп кетті. Ё-моё. Жөтел деген бәле болды достар. Бәле, бәле. Адайыл. Тым сөйлей алмайтын. Так, все, достар, маңғараң міне кіреді. Мына жаны айналып өтеді та отыра береді достар. Все. Так, мында орындықтарды қойып тастаймыз. Столды толтырып бастайық достар. Кәпші заттарды қойып. Так. Ортаға торттарды қойық. Онда мынандай конфеттер. Айтпақшы достар, бізде Happy Birthday деген бар екен, соны алдырып қойық. Потом. Потом мына тағы бір торт бар екен, соны қоя салайық. Так, ет жейтіндер мына жаққа. Ал мында достар вино бұл. Так, вино қойып қойық. И мына жақтарына кола, мола. Потом үйде пішіне. Вино. А, вино емес қой. А, ну шампанский алып келдім ғой, вино. Шатастырып жүрмін достар, шатастырып қуып жатырмын кішкене. Мына печеньені алып тастайық та. Так, алып тастаймыз. И мында шайнек қойық. И мында қарта кола, кола алып тастайық достар. Все достар, ай дейін нормально. Так, мына запаста бар ғой қазір. Мынаны алып тастайық. Оларды кухняға апарып қойық достар, кола біте беріп, біте беріп салып қойық. Так, мына овощтарды мында қойық. Все. Так, нан. Нанды бар ғой. Нанды үстіне қоя тұрайыншы пока. Все. Мында қоя салайық. Айтпақшы достар, шар бар екен ғой, шарды қойып тастайық. Ё-моё, ұмытып кеттім ғой. Так, екі қапталын анандайдан бүйтіп қойсаң. Так, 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 так. Дұрыс қой да. Все, осылайын өстіп қоямыз достар. Дерс қолды. Офигенно. Даже айтсам. Так, тамақ пісіретін кастрюльді былай қойып қоямыз мынаның үстіне. Все, достар, пайдай болды. Все, болды ғой да. Бәрі дайын. Енді күту қалды достар. Еще, достар, енді қызық болу үшін анау мынау гитара заттап қойып қойын, ән айтуға былай қызық отыратын. Так, мында гитара и микрофон достар, мында тұрып айта береді бүйтіп. Ал мында былай мына жерге затып қойық. Гитара. Мына электро гитара андай. Рок тава. Мынау обычный гитара. Ё-моё. Достар, уже түн болды. Майнкрафтта все равно. Мен күтіп отырмын, уже түнгі 3 болып жатыр. Түнгі 3. До сих пор ешкім келмепті достар, өте қатты ренжулімін. Тем более ауырып отқанда дәрі әкеп беремін деген ешкім жоқ достар, әлі келмеді. Түнгі 3 болды. Сюрприз деп келетін болса достар, келетін еді. Болмайды достар, мен ренжідім мен. Ешкім келмеді ғой, мынаны қараңызшы, бәрін дайындап күшті қылып стол жайып, мынаның бәрін таскать еттім. Істеген бәрі бір тиын болды ғой достар, ешкім келмеді. С днем рождения меня, базар жоқ достар, ешкім келмеді, базар жоқ. Ладно, келмесеңдер келмей ақ қойын. Жатамын мен суреттерді өшірейін. Болды достар, жатып қаламын мен. Бар, келмесе келмей ақ қойсын. Ё-моё достар, комментарийларын жазып кетіңіз, неге келмедіңдер туған күніне. Мында жатпаймын ғой, жылы бөлмеде. Достар, короче, білмеймін, комментарийсін жазасыңдар ма, келетіндей қылып беріңіз. Ал мен ауырып отырмын, ұйықтаймын достар. Короче, сау болыңдар, видео қысқа болса ренжімеңдер.